Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jumpa kembali di channelnya Hamhur Etis. Kali ini channelnya Hamhur Etis ingin memberi sebuah info di mana ada sebuah pohon lengkuas. Nah, ini pohon lengkuasnya. Pohon lengkuas di mana ini khasiatnya adalah airnya lengkuas ini. Jadi lengkuas ini disadap, kita potong, kemudian kita plastik, kita kasih gantungan batu begitu, biar kesannya ke bawah begini. Kalau sore membuat sadapan, pagi harinya bisa diambil. Nah, itu mungkin mendapatkan air dari pohon lengkuas ini, air dari sadapan pohon lengkuas ini sebanyak secangkir kecil. Nah, itu bisa diminum untuk mereka yang mempunyai penyakit batuk yang tak sembuh-sembuh dan juga nafas yang berat atau susah bernafas atau bisa juga asma. Nah, insya Allah dengan sadapan air pohon lengkuas ini bisa sembuh insya Allah. Terima kasih tutorial dari channelnya Hamhur Etis. Terima kasih telah melihat video ini. Jangan lupa subscribe, like, and komennya. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.